Azul fell-awen, merḥba yes-wen ar dagi ar taddart-nneɣ, taddart Uqawej. Pour la deuxième fois i nexdem l'exposition dagi ɣur-neɣ. Newwi-d, neɛreḍ-d xilla les invités, merḥba yes-sen. Aql-aɣ newwi-d xilla les invités, kul wa d acu i d-yewwi, kul wa d acu di le métier yesɛa. Nekkini aql-i d taxeggaḍt n taddart Uqawej, isem-iw Ṣafiya. Sɛiɣ l'atelier, en même temps sɛiɣ taḥanut dagi qqaren-as Agni, anda ttexposiɣ ayen xeddmeɣ. Tagi d taksiwt ixaḍa, taksiwin n teslatin. Ata amek i tettwalim, xedmeɣ-as tisfifin, xilla les modèles, la lḥaǧa n taḍuṭ, la lḥaǧa yettbriyin irkelli, avec la dentelle, look de la dentelle. Am akken i tettwalim, ata rniɣ-as, xedmeɣ-as agus, llan wid i s-iqqaren asaru. Bien sûr, taksiwt n Leqbayel s usaru i tecbeḥ. Tameṭṭut ma ters taksiwt, ilaq ad tt-tagez s usaru. Akken i tettwalim, tiksiwin n Leqbayel mačči yiwen umudel i yellan. Xilla les modèles, kul yiwen d acu i ixeddem, kul tamurt, la région acu tettxiḍi. Ata nekkni d acu nessaweḍ nexdem. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, merḥba yes-wen akken i d-tusam akk ar da. Ncallah mačči d taneggarut. Ncallah ad ternu ad d-tasem tikkelt nniḍen. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa. Donc, je me présente, Monsieur Urziq, d aɛeggal l'association Afus deg Ufus pour la promotion de l'habit traditionnel de Tizi Ouzou. Nekkini d aɛeggal de l'association-agi-ni, akked ɣef yidis n Madame Urziq, nekkini d argaz-is, bien sûr. Donc, la nxeddem lwaḥid le programme-agi de la promotion de l'habit traditionnel dagi di taddart-nneɣ, anda nesɛa lbiru-nneɣ dagi di taddart-nneɣ. Alors, aqawej-agi-nneɣ d amekkan, yeɛni, yeḥwaǧen tiɣawsiwin am tigad-agi akken ad nexdem des festivités, akken ad t-id-nesban, taddart-agi-nneɣ meqqret. Taddart-agi-nneɣ, ma d agella-nni s uzal-is, yesɛa amur wis tlata de la superficie n lqaɛa deg At Ɛisa Mimun entière. Ma nniɣ-ak-d, aqawej-agi-nneɣ yesɛa amur wis xemsa n lɣaci, l'RGPH aneggaru, yesɛa 21%, 21% de la population de la commune. Donc, aqawej-agi-nneɣ ixuṣṣ aṭas les infrastructures dagi ɣur-neɣ. Donc, malgré taɣawsa-agi-ni tmeqqret, malgré taɣawsa-agi-ni bɣan-tt akk taddart, bɣan, donc, l'association-agi-nneɣ nedda-yasen di lebɣi, nexdem-asen-d le festival-agi, le deuxième festival-agi-ni, i d-issemlalen xemsa les communes n yan rebɛa n tɣemmar n Tizi Uzzu, anda tella tɣiwant n Wat Yeḥya Musa, taɣiwant n Bugni Geɣran, taɣiwant n Suq Lḥedd, taɣiwant n Wagennun, akked tɣiwant-nneɣ n Wat Yeḥya, n Wat Ɛisa Mimun. Asemlil i d-nessemlal di tfaska-agi-ni, nessemlal-it-id tazwara. Ad ɣ-d-awin yal tamusni-nsen n lexdam i ufus, i ɣ-d-wwin ar dagi-ni yakk, ma akken llan les artisans. Wa ad ɣ-d-nawi la diversité. La diversité n tmusni, ama di txeggaḍt n tqendurt, ama deg ubexxar, ama di tmeslayt, ama di tmedyazt. Donc, nessaweḍ-d ad nexdem tiqenṭert n tmussni gar les communes-agi-ni. Ass-agi lferḥ-nneɣ d ameqqran, rzan-d ar ɣur-neɣ aṭas n yemdanen, aṭas n yemdanen, ama d iqriben, ama d ubɛiden, aṭas n yemdanen i d-yellan di l'administration, aṭas n yemdanen i yellan xeddmen lexdami tiqburin, aṭas n yemdanen i yellan d inaẓuren, aṭas n yemdanen i d-yusan. Donc, ad sen-ibarek Rebbi, ad sen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Le programme i nexdem ṣṣbeḥ-agi-ni, yeɛni nexdem, ntrasa un programme anda nezmer ad nessefreḥ irkel imdanen ara d-yasen, ameɛna ɣer taggara iwet-d ugeffur ṣṣbeḥ-agi, yessexreb-aneɣ ciṭ le programme. Ad sen-neḍleb ssmaḥ i yal les artisans, i yal inebgawen i d-yusan, ma d agella ixreb-aneɣ ciṭ le programme. Ma yella win nxuṣṣ ur nthella ara deg-s ad aɣ-isemmeḥ. On est dépassé par le travail, on est dépassé par l'événement. Les organisateurs-nneɣ, wellah ma qeḍɛen, nexdem ar wanda nessaweḍ ad asen-nexdem la restauration, nessaweḍ ar wanda asen-nexdem imeḍqan iɣimi, imeḍqan anda ara thawan, ad beddlen les idées quand même, et cetera. Donc, ur ḥṣiɣ ara d acu zemreɣ ad d-rnuɣ ɣef annect-agi. Nerna-d di le programme, nenna-d taddart-nneɣ tesɛa imukan n le tourisme, nebɣa ad ten-id-nesban. Tesɛa imukan zdat n maḍi i teḥwas, awufan lɛibad merra ad uɣalen ad issinen tamurt-agi-nneɣ, ad d-ttasen, ad ɣ-ttẓurun, u ad tt-nerr d le village touristique. Nesɛa le stade n Bucuba, nessaweḍ tiɣri i yimeqqranen n ddula-nneɣ, i yimeqqranen n la wilaya-nneɣ, ama ara ɣ-d-muqlen, ad ɣ-d-fken un stade lɛali i les jeunes-agi-nneɣ, d wayen iteddun, ad sen-t-nessiweḍ d tiɣri tameqqrant. Taddart am tagi ur tesɛi ara une polyclinique anida ara dawin imuḍan, ma d agella yuḍen. Ur ḥṣiɣ ara, donc taɣawsa ad tt-nessiweḍ, tiɣri ad tt-nessiweḍ i yimeqqranen, ncallah ad aɣ-d-smeḥsen, u ad aɣ-d-ddun di lebɣi-nneɣ, di lebɣi n yinezdaɣ Uqawej. Ad wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Am akken ur tettuɣ ara, ad wen-iniɣ ad wen-ibarek Rebbi, irkel les médias i d-yusan, kunwi s imesǧernanen, kunwi s ṣṣḥab la radio, kunwi s tilivizyuwat, akken ad tessiwḍem tiɣri-nneɣ d asawen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen, merḥba yes-wen mi d-tusam ar dagini. Nefreḥ aṭas, aṭas. Merci, ṣaḥit, i l'association Afus d Uyeffus. Nefreḥ aṭas mi d-terzam ɣer ɣur-neɣ. La chorale-agi tekker-iyi-tt-id tacixet-nneɣ Farida, Madame Ahmed. Nessaram-awen afud igerrzen. Ncallah tura ad nili axir n wakkagi ar zdat, la chorale-agi tura, ncallah ad niẓ ar zdat. Ṣaḥit. Di tazwara, ad wen-d-iniɣ azul fell-awen, ansuf yes-wen. Tanemmirt, as-iniɣ Mass Urziq, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-yeɛreḍ ar dagi. S lferḥ d ameqqran i d-nusa ar dagi ar taddart Uqawej pour le festival de la robe kabyle. S-nini tanemmirt-is imi ɣ-d-yeɛreḍ. Nekkini usiɣ-d si l'association Tasuta App, tidukla tadelsant i d-yusan di Makuda, exactement village Tazrart. Je suis la vice-présidente de l'association-agi, en même temps animatrice, usiɣ-d ass-agi s lferḥ d ameqqran i d-animiɣ l'événement-agi n wass-agi, as-niniɣ tanemmirt-nsen. Newwi-yasen daɣen leqdic d amecṭuḥ, sɛiɣ une troupe de chorale akked kra icennayen d imecṭaḥ. Nessaram ad awḍen akka ar zdat, ncallah, d ifennanen imeqqranen am ifennanen iɛeddan, imi aṭas i neṭṭef di tjaddit-nneɣ, nettɣenni Matoub, nettɣenni irkelli les chanteurs-nneɣ iqdimen. Ncallah ad kemmlen ɣef ubrid-agi i ɣ-d-ǧǧan nutni. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ok, azul fell-awen. Sslama-nwen. Donc, s lferḥ d ameqqran i d-nerza ar taddart Uqawej, comme d'habitude. Nekkini j'ai l'habitude, ttaseɣ-d meḥsub yal leɛraḍa i d-xeddmen, ttruḥuɣ-d, d lǧiran-iw, bien sûr. Et on est fier yes-sen meḥsub, ihi nekkini je suis fier s taddart-agi, parce que taddart-agi d imdanen iḥemmlen ad qedcen, iḥemmlen ad xedmen, iḥemmlen ad rren azal i wayen yesɛan azal. Donc, tikkelt-agi xtaren-d taqendurt n Leqbayel. Donc, taqendurt n Leqbayel, effectivement, d yiwet n tlaba umi ilaq ad nefk aṭas n leqder, axaṭer d nettat i yettṣeṣren tameṭṭut-nneɣ, neɣ yelli-tneɣ. Tu vois? Donc, malheureusement, bon, nettwali leǧwahi, kra leǧwahi nniḍen, nna akkenni ak-qqaren nebɣa ad tt-nmudirnizi, neɣ ahat d D lkumirs kan i d ddehn-nsen iban. As-xeddmen, qqareɣ ara ɣef uɛwaj-agi, meɛna nekkini ur yehwa ara. As-développin, asmi as-tt-modifyin, nekkni ur neḥwaǧ ara la modifier. L'amélioration, d'accord? D'une manière, yeɛni, akkagi zeddigen, mi akken nniḍen ad teqqim axir akken tella. Ɣur nekkini, d ayagi i zemreɣ ad d-iniɣ par rapport ar tqendurt n Leqbayel. D ayagi kan, donc zemreɣ ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i taddart Uqawej s umata. Tanemmirt i yinebgawen i d-yusan un peu partout di la Kabylie, dagi, merḥba yes-sen. D ayagi zemreɣ ad d-iniɣ, voilà, ssarameɣ mačči d tikkelt tamezwarut neɣ d taneggarut. Ad d-iniɣ ɛeslama-nwen, merḥba yes-wen dagi deg Uqawej, imi nekkini d Massa Afṭuc, tadukli tadelsant unaẓur. S lferḥ d ameqqran i d-rziɣ ass-agi ɣer tɣiwant Uqawej, la commune n At Ɛisa Mimun. Yeɛreḍ-iyi-d Monsieur Urziq Ɛli. Rriɣ-as-d tiɣri, wwiɣ-d la chorale-inu, wwiɣ-d isefra, wwiɣ-d icennayen, wigad ad yilin ass uzekka d inaẓuren. Imi ccbaḥa n tqendurt n Leqbayel, imi ass-agi d lfestival, c'est la deuxième édition i xedmen. Aql-i ḥeḍreɣ s lferḥ d ameqqran. Taqendurt n Leqbayel deg umezruy-nneɣ i tella, deg umezruy-nneɣ i tɛac. Ilaq ad tt-nḥader, ilaq ad tt-ngerrez, ilaq ad tt-nefk ṣṣifa-ines n ṣṣeḥ. Taqendurt n Leqbayel d talaba n sser, d sser n tmeṭṭut, d ccbaḥa-ines, d tutlayt-ines, d l'identité-ines. Imi s tqendurt n Leqbayel i nettwassen anda nniḍen, anda merra, rebɛa tɣemmar n ddunit, imi aseggas-agi rran-tt di le patrimoine mondial. Ncallah ad tili s wazal-is. Taqendurt n Leqbayel d azamul. Ncallah akkagi ad neqqim ad nettaṭṭaf di leɛwayed-nneɣ, ur tt-nberru ara. Imi i s-yeqqar Rebbi zizeḍ iles-iw s ddheb akked lfeṭṭa, tawwurt mi tt-ildi uḥnin, ur tesɛi ḥedd ad tt-yeɣleq. Tanemmirt-nwen ɣef tinubga-agi, tanemmirt-nwen imi d-usiɣ ula d nekkini tikkelt tamezwarut ar Uqawej, ad issineɣ tuddar-iw, ad issineɣ tamurt-iw, ad issineɣ tutlayt-iw, ad issineɣ kra icudden ar umezruy n tmaziɣt, imaziɣen. Tanemmirt-nwen. Voilà. Mreḥba yis-i ar taddart-iw déjà Uqawej. Sslam-iw aussi i les citoyens, citoyennes yakk n At Ɛisa Mimun. Donc, s yis-sen i nella, s yis-neɣ i tellam. Donc, on doit se compléter. Ad cekkreɣ aṭas, aṭas les initiateurs, l'association Afus deg ufus, ad sen-iniɣ bravo ɣef leqdic-agi i ɣ-d-tewwim ass-agi ar taddart Uqawej. Sincèrement, c'est une très, très, très bonne chose. Ad iniɣ, ahat leɛmer tɛedda di la commune-nneɣ. Déjà, c'est une occasion de rencontre, ama ad iniɣ. Fell-awen, ɛeslama-nwen, ɛeslama-nneɣ akken i d-nusa akk ar taddart Uqawej. Nekkini s yisem-iw, s yisem les élus, l'APC Daguni Geɣran, taddart n Sliman Ɛzam, ad d-iniɣ tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wid i d-iheggan leqdic am wagi. D leqdic igerrzen, d asarag n wigad i d-yusan ad exposin. Am nekkni nusa-d di tlata tudrin di la commune d'Agni Geɣran. Taddart n At Rgan, taddart n Tafsa Bumad akked taddart n At Lqayed. I d-nusa ad n-exposi dagi. Acu ad d-nini, ad d-nini, ncallah mačči d tikkelt taneggarut. Ncallah tudrin nniḍen n Leqbayel ad mmanadent ad xedment lecɣal-agi. Effectivement, akken i d-yenna uselway n tɣiwant, akken ad nemyussan, i kan nẓer ayen xeddmen di lǧiha-agi, ad t-nẓer di lǧiha-yin akkinna. Aɛṭikum ṣṣeḥḥa, afud igerrzen. على رسول الله وعلى آله وصحبه ليوم الدين. أتوجه بالشكر والتقدير لكل من ساهم في هذه المبادرة الرائعة المتمثلة في عرض اللباس التقليدي وتقاليد هذه المنطقة خاصة. وأتوجه بشكري وتقديري أيضا لجمعية اليد في اليد ولمساندة رئيس بلدية أيت عيسى ميمون. وبدون إطالة، وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Irgazen, tilawin, imɣaren, akken tellam merra deg uxxam-agi-nneɣ, isem-is Taddart Uqawej. Taddart Uqawej testerḥeb yis-wen s rebɛa tewwura. Win i d-yusan s Aqawej, a tawwurt deg i d-yusa, yeskcem-d s lxir d lehna. Nekni nesqam-d tafaska-agi-nni tis snat. Taddart teḥwaǧ-itt akken ad tt-issinen imdanen, taddart meqqer akken ad tt-issinen imdanen, taddart-nneɣ meqqret aṭas u tecbeḥ aṭas, tesɛa udem nezzeh, nebɣa ad tt-nerr d avilaj ameqqran, deg ad ttqṣaden imdanen ad t-id-ttḥewwisen, donc nebɣa ad t-nerr c'est un village touristique. Tesɛa imukan umi neqqar Iɣil Ameqqran, Lǧameɛ Udellas, Taɛessast, akked Bucubaɣ anda leɛben warrac-nneɣ abalon. C'est des endroits magnifiques, c'est des endroits super à visiter. Ass-agi nexdem-d tafaska-agi-nni anda d-nessexleḍ la robe kabyle, tout ce qui est habit traditionnel, akked tout ce qui est poterie, bijoux, la canne traditionnelle, tout ce qui est travail et tradition qui se fait à la main. Ass-agi nessaweḍ-it-id akken ad nwali la diversité de ce travail artisanal. Ɛeslama-nwen. La diversité de ce travail artisanal, newwi-t-id si rebɛa tqernin de la wilaya de Tizi Ouzou. Nekmaṣa-d seg Wat Yeḥya Musa n Draɛ Lmizan, armi d tura i d-iwweḍ lmir n Wat Yeḥya Musa, ali-d a lmir, ali-d a Saɛid. Newweḍ s Agni Yeɣran, anda nessaweḍ ar uḍar n tecrirt n Ǧerǧer, newwi-d aṣḥab n Wegni Yeɣran, i wakken ad ɣ-d-awin tamussni-nsen, ama di leqdic ufus, ama di txeggaḍt n tqendurt. Nerna-d aṣḥab, ɛeslama a lmir. Nerna-d aṣḥab Tmizar n Sidi Menṣur. Taɣiwant n Tmizar, rnan-d ar dagi ɣur-neɣ ass-agi. Taɣiwant n Wagennun, atnah akk dagini s les artisans-nsen, s imawlan n tɣiwanin, am akka twalam di les panneaux-yagini, ttwaɛerḍen-d akk merra akken ad d-rzun ass-agi s Aqawej, u ad ẓren leqdic-agini i imeqqren. Ad rnuɣ ad sen-iniɣ a wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, i yimawlan n la presse akken i d-tusam, ama d Berbère Télévision, ama d Aurès TV, ama d la chaîne 2, d la chaîne 2 Tizi Ouzou, d wid i d-yusan, d tid youtubeurs, atna ɣur-neɣ dagini, nserreḥ-asen i wakken ad ssufɣen ṭṭlaba-nneɣ, ad ssufɣen lɣiḍ-nneɣ, i wakken ad ɣ-d-walin amar les autorités, taddart Uqawej i yellan d tameqqrant, taddart Uqawej i yesɛan amur wis tlata deg wakal n tɣiwant n Wat Ɛisa Mimun, taddart Uqawej yesɛan 5600 habitants ass-agini, ulac le stade, ur sɛan ara un stade communal akken ad leɛben warrac-is yettwaḍeggɛen ciṭ di berra, ad iyi-tsemḥem deg wawal-agi, xas ideg Rebbi yecceḍ-iyi-d ciṭ iṭuḥ. Nebɣa arrac-nneɣ ad ten-nencadrer, ad sɛun ttawil am yal timura. Llant des APC yesɛant moins de 10 000 habitants. C'est une APC de première catégorie. Nekkni, Allah ibarek, tamurt, l'APC-nneɣ tmeqqer, am wakken yeẓra. Bṣaḥ llan wid yesfaydin, bénéficien amar plus d'avantages ɣef la commune-agi-nneɣ. Ayɣer la commune-agi-nneɣ tettwaḥqer? Ilaq ad nazzel, ilaq ad ɣ-d-nwali, ilaq ad nexdem. Ncallah ad nemɛawan akk afus deg ufus, ama d imawlan n taddart, ama d imawlan n la wilaya, ama d imawlan n la dayra, ama d imawlan n lbaladiya, neɣ ala a Makli. Ad nessi, ad nexdem afus deg ufus akken ad d-nawi ayen inefɛen akk imawlan-nneɣ i d igerdan-nneɣ. D wagi d lɣiḍ-nneɣ i nebɣa ad nessiweḍ. Tafaska-agi d-nexdem, nessaweḍ-itt-id akken ad d-awin la diversité n tmussni n lxedma-agi, akken ad nwali la différence gar temnaḍt-agi d temnaḍt-agi nniḍen. Donc, a wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, a wen-ibarek Rebbi mi d-terzam. Ma nestuqem, a s-ibarek Rebbi, ma neḍlem, semmḥet-aneɣ. A wen-ibarek Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Azul fell-awen d ameqqran, d lferḥ ameqqran ameqqran, akka d-ccireɣ akka tura, ferḥeɣ mliḥ mliḥ mliḥ, i taddart-nneɣ Uqawej meqqren, ɛṭit ṣṣeḥḥa, Ali Urziq, i les organisateurs i d-yorganizin ukli nehar n wass-agi, Ali Urziq, Ali Urziq, Ali Urziq. Vraiment, ad s-ifk Rebbi ṣṣeḥḥa d tzemmurt, ad s-ifk Rebbi lqewwa, ya Rebbi, ncallah, ya Rebbi, anda yedda d tafat. U ṣḥab Uqawej, kif kif. Tura wen-d-iniɣ, les élus-agi d-yusan deg Ugni Yeɣran, d atmaten-nneɣ, ama d BRTV, ama d wigi akk d-yusan, ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛeslama-nwen. Taddart Uqawej-agi, atmaten, tesɛa ttarix d ameqqran. D'abord Muḥend Aɛrab, win d-ixedmen l'Académie berbère, da i yemḍel. Nutni i sen-yefkan akal, nutni i s-yebnan. Uṭin des Turcs, xesren deg Iṛbucen, ɛawden xesren dagi deg Uqawej. Sseɣlin-ten. Donc, tesɛa ttarix mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ilaq taddart Uqawej, c'est un, akken d monsieur Urẓiq, touristique, meqqret, tṣebḥ-d deg idurar, en même temps d lewḍa. Ad wen-yefk Ṛebbi ṣṣeḥḥa, akka d-tusem akk ar da, ṛḥem waldikum, tanemmirt. Ad wen-d-iniɣ azul akk fell-awen. Nekk d mmi-s n taddart-nsen ihi. Ferḥeɣ, ferḥeɣ mliḥ, mliḥ s wayen i d-ihegga Ali Urẓiq. Ncallah mazal akka ar zdat. Yella wacu ad d-nernu. Aql-aɣ dagi afus deg ufus. Ad s-iniɣ tanemmirt, Ali Urẓiq. Mazal un grand gala dagi. Ur neẓri ara kan melmi ad ken-id-nessefreḥ, ad d-nawi aṭas les artistes ar dagi taddart Uqawej. U tanemmirt-nwen. Bismillah. Nekkini ad d-iniɣ ayen i yi-iceɣben di berra, ayen-agi d-yusan ar dagi, sferḥen-aneɣ, cebbḥen-aneɣ taddart, ad ten-icebbeḥ Rebbi, akken i d-tusam akk ar dagi, ad ken-icebbeḥ Rebbi, akka tcebbḥem taddart-agi. Tefkam-aneɣ-d afud, tefkam-aneɣ-d xilla, xilla tmuɣli i ɣ-d-tefkam ar dagi. Ad wen-ibarek Rebbi, mreḥba yes-wen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. D aya i zemreɣ ad wen-d-iniɣ. Ad ig Rebbi, ncallah, akken i ɣ-tcebbḥem, ad ken-icebbeḥ Rebbi. Tanemmirt-ik a Mimuḥ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين. وبعد، ay atmaten, sslam Rebbi fell-awen, ɛla sslama-nwen. Ass-agi neḥḍer dagi, Allah ibarek, lḥefla. بارك الله فيكم. Ad ken-iweffeq Rebbi, يعطيكم الصحة. يعني الله يبارك، الحفلات هذه اللي فيها التنوعات الثقافية وهذه المعارض التي تعرض يعني السلع التقليدية والمحلية، الله يبارك، شيء مفرح، شيء مشرف. يعني فيها الحمد لله تنوع ثقافي، وفيه الله يبارك يعني فرحة نتاع أولادنا الصغار هادو، ومثل هاد المناسبات. حبذا بارك الله فيكم لو تكون فيها يعني ولو كلمات تربوية، يعني سموة توجيهية لأبنائنا ولشبابنا حول الآفات. يعني هذه رسالة للقائمين على كل هذه المناسبات. والله هي فرصة عظيمة لتقديم نصائح لشبابنا، هذا الجيل اللي راهم يطلعوا صغار مساكن، يعني les jeunes-agi هما المستقبل نتاعنا. حبذا لو تكون فيه نصائح تربوية وفيه توجيهات سلوكية حول يعني سما تنبيه مخاطر المخدرات، الآفات الاجتماعية، المشاكل اللي رانا نعانيو منها. ويعطيكم الصحة، يعني شيء مشرف وشيء مفرح، اللهم بارك، ما شاء الله، بارك الله فيكم. Ad ken-iweffeq Rebbi, ad ifk Rebbi leṣlaḥ, ncallah. Taddart-agi, taddart-nneɣ, taddart Uqawej, ربي يحفظها إن شاء الله. ربي إن شاء الله يجعلها قرية مباركة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان. يجعلنا وإياكم من الشاكرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fell-awen, sslam Rebbi fell-awen. نشكر كل القائمين على هذا الحفل. نشكر كل القائمين على هذا الحفل أو هذا العرس. Taddart merra Rebbi izeyyen xawa, Rebbi yejmeɛ cceml, Rebbi iweḥḥed lkelma ntaɛna. U taddart Uqawej Rebbi yejmeɛ cceml, ncallah. الله يا ربي لا تترك في مقامنا هذا مريضا إلا شفيته، ولا محتاجا إلا أعطيته، ولا مكروبا إلا فرجت عنه. آمين، آمين. الحمد لله رب العالمين. Azul fell-awen, c'est le PAPC Bouaid Yahya Moussa. Ass-agi nerza-d taddart Uqawej, f l'activité i xedmen akka d ayen yessefraḥen mliḥ mliḥ. Sni tanemmirt i l'association Main dans la main, index ka Ali Urẓiq. Ilaq ad d-nini Ali Urẓiq, il est secrétaire général de l'APC Bouaid Yahya Moussa. C'est une activité telha mliḥ mliḥ, ad twaqeḍ anda d-ffɣen akk lɣaci, d ayen yessefraḥen. Nekkni s l'APC Bouaid Yahya Moussa, nɛawen s wayen umi nezmer di l'activité-agi. D'ailleurs, usan-d même les artisans Bouaid Yahya Moussa, xedmen l'exposition-nsen dagi. On aimerait bien ad tettwaxdem chaque aseggas, anda même Bouaid Yahya Moussa ulac ur nettprépari di le cadre-agi n wass-agi. U tanemmirt i kunwi daɣen, la presse, chaque ma tili lḥaǧa, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa s lican-nwen, anda tettɛawnem akken ad ffɣen akk lɣaci, akken ad tili la formation akken ilaq lḥal. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Merci. Saɛid Ferḥa, di radyu tis snat, akkagi, Uqawej nettili daymen di ttiɛad, di la deuxième édition-agi-nneɣ, d ayen i d-yettbegginen d tagmat, d ayen i d-yettbegginen d lferḥ n taddart, imi rran-d akk tiɣri, acḥal lɣaci i d-iruḥen. Akken i t-id-qqareɣ daymen, taddart-agi Uqawej nettawi-tt d amedya, nessaram tuddar nniḍen akk ad ilint am taddart Uqawej, axaṭer taddart Uqawej-agi-nneɣ, mačči nekk ara d-ihedṛen fell-as, ad d-ihedṛ fell-as umezruy, amezruy ara d-ihedṛen fell-as. Ad ak-d-iniɣ tanemmirt ula d kečč, aql-ik-id ula d kečč, la tettfilmiḍ, ncallah. Anda nruḥ ad naf taddart Uqawej, ameddakel-iw nniḍen, ad d-ixeddem isem-is. Tanemmirt-ik a Missa, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Donc, Arezqi Cekrun, si la radio Tizi Ouzou. Donc, am akka d-yenna umeddakel-iw, ur nxulef ara ttiɛad deg wass-agi, anida i d-yettwahegga yiwen n leqdic meqqren i lfayda n yimezdaɣ n tama-agi, d tudrin akk i s-d-izzin, xas rnu jbed akin ar xemsa tɣiwanin n lwilaya n Tizi Ouzou, Wagnun, At Ɛisa Yamun, Timizar, akked Agni Yeɣran, At Yeḥya Musa, ɣef leqdic-agi i d-heggan ilmend n waggur usmekti n waggur n tgemmi, d wayen akk ijebden ar leɛwayed d wansayen n tjaddit. Tanemmirt-ik tameqqrant ula d kečč. Merci. Axir fell-awen, azul fell-awen, nekki qqaren-iyi Madame Ṣellaḥ, d-yusan di taddart At Ɛziz, Ilula Umalu. Sur la page, sur la page-nneɣ, neɣ le site-nneɣ, neqqar-as Tamazɣa Bernus. Nekki yiwet tḥirafit ixeddmen abernus n Leqbayel, nessiya ad nesseḥbiber ɣef le patrimoine-nneɣ, neɣ ɣef tgemmi-nneɣ. Nessiya ad nesseḥbiber fell-as, nessiya diɣen akka ad nɛawen yis ayen yeɛnan les dépenses deg yexxamen-nneɣ, ad nɛawen s wid yesɛan dderya, wid yesɛan les dépenses obligées, ilaq ad d-ɛiwnen. Ccɣel ya nebded ɣer tama n yergazen-nteɣ, ilaq nutni ad xedmen sya, nekkni ad nexdem sya. Hata d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Abernus-agi d ḥaǧa i ḥefḍeɣ zik, asmi lliɣ mecṭuḥeɣ, lliɣ ẓeṭṭeɣ. D aẓeṭṭa kan normal, ccɣel d iceṭṭiḍen. Mi meqqreɣ u zewǧeɣ-d ar taddart-agi, ufiɣ-d tamɣart-iw, ad tt-irḥem Rebbi, txeddem abernus, nettat d taɛebbwact ibernyas. Sya ad nessekfey ayen akken i xeddment akken, ad s-nerr l'hommage i nettat, ad tt-irḥem Rebbi. Wa neṭṭef diɣen akka di le patrimoine-agi-nneɣ, neṭṭef di la culture berbère.